Kolose faza 3 ayati 22 irugi 25. Ya'ami sawuyu, miforongo li zokhö botomi. Gofu hadia ia niŵa'ö khömi. Böi ha ba zanehe ira si mane niha sangalui fa'omasi niha ira. Moroi si'aikö ba dödömi, me no sangata'ufi So'aya ami. Hadia ia nifazökhimi? Ba moroi ba dödö milau ia, hulö na khö Zo'aya, ba na tenga ba niha. Me no mi'ila, wa khö Zo'aya mitema dania luo ondröita andrö. Enoni Zo'aya Keriso ami. Itema sa zozulö zi lö atulö andrö nilaunia solau si lö atulö. Ba lö ebua dödö zambuana. 9 mbaŵa si 11, 1891. Abraham Kuyper, samösa genoni Lowalangi ba Belanda, mozizio ia föna zato ba satu acara kongres Niha Keriso ba Belanda. Ba hadia nösi huonia, imane wanguma'ö, "Kehidupan orang-orang Kristen di dunia ini harus bisa menunjukkan integritas yang tinggi dan harus bisa berkontribusi untuk menjadi sarana bagi kemuliaan Allah." Hadia geluaha, Bapak Ibu? Ijelaskan aefa da'ö. Eluahania fefu ngawalö ia hadia ia ba wa'auri andre, he era-era, he tödö, he ngawalö ohitö dödö, sedöna mufalua, bahkan gofu hadia manö ba wa'auri andre, he gila'a-la'a halöŵöda, ena'ö tafalua ia tobali fangebua lakhömi Lowalangi dengan menjaga tanggung jawab, kejujuran, dan lain sebagainya. Hadia gohitö dödönia? Eluahania, apapun profesi yang kita punya, gofu hadia ia profesida, ya, nitehegö Lowalangi khöda zamösana. He kafalo ita, he agota, he sondrönia'ö, he solo'ö, ya, ba gofu hadia ia da'ö, ena'ö lala halöŵöda da'ö tobali ia fangebua lakhömi Lowalangi. Hewisa carania? Mufalua ia dengan rasa tanggung jawab yang sungguh-sungguh. Ufaigi tödögu Faulo göi ba zura andre itekankö hal da'e. Hadia gohitö dödö Waulo göi? Nah, ena'ö göi ba lala wa'auri gofu haniha ia. Dan secara khusus ba da'e ne, ya'ia da'ö no mengenai ndra sawuyu. Haniha sawuyu andre? Ba bahasa Yunani ia ma ba li Gerika ia lamane doulos. Haniha doulos? Orang yang mengabdi, orang yang melayani, yang dimiliki oleh seorang tuan. Iya, he? Dimiliki oleh seorang tuan, ya, i'okhögö ia samösa sokhö ya'ia, ba mohalöŵö ia secara penuh khö zokhö ya'ia da'ö. Nah, hana da'ö? Nah, rupanya ba lala wa'auri andre itaria ba prakteknia, ya, itaria so penyelewengan, ya. He ya'ita sohalöŵö mena'ö si mane sawuyu, sawuyu ba da'e eluahania budak, ya, sohalöŵö ba niha. Itaria ba lala halöŵö andre, oya maikoyo, oya main curang, oya ngawalö tindakan-tindakan yang menguntungkan diri sendiri. Ya. No ta'ila da'ö sa'ae, ya'odo göi no pernah mohalöŵö ndra'odo me samuza inötö mengecat omo zo'omo, ya. Ba ginötö da'ö, ba utagö-tagö ginötö molombase, ya. Tapi na so i tuan, na so i zokhö omo da'ö, wa u'osiane ndra'odo, ulö zi rajin sia'i andrö wohalöŵö ndra'odo. Hadia da'ö? Ya, ye zi mane niŵa'ö Waulo andre ba da'e. Ha ba zanehe niha ba da'ö tahaogö, ba da'ö tafalua ia lala halöŵö da'ö, ulö zi bertanggung jawab ita ba wamalua lala halöŵö föna niha. Nah, gaya wohalöŵö si mane da'ö, lö faudu ba zamati ba khö Yesu. Ya, na samati ba khö Yesu andre, gofu hadia lala halöŵö, na sawuyu ndra'ugö. Sawuyu andre eluahania ya, mengabdi, ya, melayani, da'ö halöŵö zawuyu bakha ba budaya melo da'ö, mengabdi, melayani, eluahania sepanjang waktu dia mengabdi, melayani khö tuannia. Ya, jadi, ubaso ba zi sambua tulisan, imane wanguma'ö ba da'ö nö, me luo da'ö nö na'i, berotoritas penuh ya'ia andre tuan andre khö zawuyunia. Ya. He na i'oni ba zi talu mbongi, ya berhak tuania. Da harus öfalua da'ö nö börö me sawuyu ndra'ugö. Jadi fetaro zawuyu andre Bapak Ibu, ba ginötö da'ö, lamane-mane wanguma'ö adalah halöŵö paling adogo-dogo. Ba da'e niwolowolo ba da'e ni. He halöŵö fondrege zide-ide ia, fondrege tanö tou ia, ba öfalua ia faudu ba zomasi Lowalangi. Tenga ha föna niha muhaogö. Ya, jadi fefu ngawalö profesi andre föna Lowalangi, tidak ada yang sebenarnya, lö hadöi zi rendah, lö hadöi zi hina, lö hadöi zi lö laku-laku. Enggak. Semua berkontribusi. Da'ö niŵa'ö Abraham Koipurna mege no andre. Semua harus berkontribusi ba wa'auri andre. Gofu hadia lala halöŵö sa nitehegö Lowalangi khöda. He sohalöŵö ba danö, he saniaga, he so urifö, he göi sohalöŵö ba kantor, he göi samözini lala, he göi tuka beca, he göi hadia ia saneu ba nio. Ya semua, fefu ngawalö lala halöŵöda da'ö nö mufalua ia ba wangebua lakhömi Lowalangi, ba wamosumange Lowalangi ba zorugo yaŵa. Da'ö poinnya. Nah, yang kedua göi, ya'ia da'ö nö itörö tödö ba da'e, tenga ha ba irugi ayati 22, irugi ayati 25 andre, tabaso irunia, tabaso mitou göi faza 4 ayati 1, itu nö ba da'ö, tenga ha khö zawuyu mohede Waulo ba da'ö. Akhö göi, khö zokhö göi, ena'ö lahaogö göi lagura ira sokhö andrö. Böi me no sokhö ira ba lahöndrö-höndrögö manö zohalöŵö khöra zawuyura. Ah, jangan. Andrö iŵa'ö ba da'ö nö ba faza 4 ayati 1. Ya'ami sokhö niha bö'ö, hadia zatulö, hadia zinangea, da'ö milau ba zawuyu andrö, me no mi'ila so Zo'aya ya'ami göi ba zorugo. So göi zangokhögö ya'ami, jadi sokhö pun, sokhö sawuyu, eluahania tuan, harus juga melihat dirinya sebagai seorang hamba bagi Tuhan. Ya, so genoninia. Nah, sokhö enoni andre harus göi ifaigi wa'aurinia föna Lowalangi, bahwa so göi zokhö ya'ia, hania da'ö? Lowalangi. Ya, jadi lö hadöi si bebas ba da'e. Semua kita ada tanggung jawab. He sohalöŵö fondrege zide-ide. He göi sohalöŵö nibebe'e kepercayaan untuk memimpin ira soronia'ö, ira kafalo, ira sokhö ba tanö bö'önia. Ya, semua, fefu ngawalö lala halöŵöda, akha tobali ia fangebua lakhömi Lowalangi. Ba da'ö nihöndrögönia mege no khö zawuyu ba da'e niŵa'önia, eluahania hulö na khö Zo'aya. Ba da'ö milau ia fefu ngawalö hadia nifazökhimi andrö, hulö na khö Zo'aya. Hawa laŵa'ö hulö na khö Zo'aya? Artinya kepada Tuhan. Ya, börö na kepada Tuhan, Lowalangi ihörö-hörögö ita fefu. Jadi, mitörö tödögu no mege no mengenai wohalöŵö, ya, wohalöŵöda kadang-kadang, ha ba ginötö so zokhö da'ö, misalnya lö, contoh, oh, be manö contoh. Misalnya mohalöŵö ita ba bangunan, ya, ba ginötö so zokhö bangunan, na tahaogö-haogö wohalöŵöda. Ha mofanö ia dania, ah, no talau istirahat, ba oya manö tahorigö ginötö ba zi lö karu-karua, ya. Talau moroko ba da'ö nö la, ma fakese-kese ua ba da'ö nö la. Ba ba ginötö so dania zokhö, oh, ba tahaogö zui wohalöŵöda. Ah, itu salah, nggak boleh seperti itu. Mohalöŵö ita, yo ba da'ö nö hulö na khö Zo'aya. Ya, hadia geluaha da'ö nö, eluahania ihörö-hörögö ita, So'aya wö ihörö-hörögö ita. Ya. Andrö so sekolah teologi böröta zi me belajar ndra'aga, ba imane ba da'ö nö moto sekolah da'ö nö, coram Deo. Hadia coram Deo? Di hadapan Tuhan. Öfalua ngawalö lala halöŵö di hadapan Tuhan. Ya, na föna Lowalangi berarti öhaogö. Baik-baik. He tuan ndra'ugö, he sawuyu ndra'ugö. Lö hadöi perbedaan sebenarnya. Sama aja. Porsida zamösana ita takerjakö sesuai dengan, ya, tanggung jawabda. Ya. Sesuai dengan tugas pokoknya kita. Ya, tafalua dengan sungguh-sungguh, dengan berkenan. Ya, tenga ha ba zanehe niha, tenga ha asal menyenangkan. Ya, jadi hulö mo'amakhaita da'e sindruhunia na tahaogö wombaso zura Golose andre. Oya informasi nilada ba da'ö nö, tapi so zi tekhai ba dödögu, ina tabaso faza 4 ayati 9 ba da'ö nö, no itörö tödö mengenai Gonesimo. Lah, na tabaso dania isa ba zura Wilemo, nah, rupanya so masalah tuan dan hamba ba da'ö. Filemo andre tuan. Ya, tuan Wilemo andre. Ba Onesimo andre mege khönia adalah enoninia, sawuyunia. Lah, no fasala ge no Gonesimo andre, Onesimo andre no fasala khö Wilemo. Hadia kesalahannya? So barang nihalönia, entah barang, entah apapun itu. Jadi managö ia, ilau moroi. Nah, falukha ira Waulo, ba da'e imönagö ia Faulo, eluahania itulö khönia duria somuso dödö Faulo, maka fatema ba dödönia. Nah, mungkin so kese-kesera Waulo andre tentang hubungan tuan dan sawuyu Gonesimo andre, ya ihalö informasi da'ö nö Faulo, iungkap da'e. Ya, salah satu contoh da'e ni ba lala wa'auri andre. Zalua khö Gonesimo faoma khö Wilemo. Nah, andrö dania me no awai da'ö nö ifuli isuru mangawuli Gonesimo andre khö Wilemo, ba imane khö Wilemo Faulo ena'ö ötema'ö ia mangawuli. Artinya, miperbaharui, muperbaharui mangawuli hubungan sebagai tuan dan sebagai hamba. Hamba, tolonglah bekerja dengan sejujur-jujurnya, sebaik-baiknya. Tuan göi, tolong ökasihi zohalöŵö khöu. Ya, böi me no kafalo ndra'ugö, ba no sipade. Lö laku-laku ba dödöu zohalöŵö khöu. Böi me no bos ndra'ugö ba suka-sukau manö ba anggota sa'ae. Ya, böi me no sowe taromö yaŵa, ba öhöndrö-höndrögö manö zi so tö. Jangan. Si manö göi ya'ugö sawuyu, sohalöŵö, öhaogö gilagumö. Böi gilau-lau mai koyo. Böi gilau-lau bahasa kasarnya lamane main curang. Ya. Ya, so bahasa kasar sabölö kasar sa moroi ba da'ö mai titi-titi. Ya, böi. Hadia geluaha eluahania gofu hadia lala halöŵöu. He sawuyu ndra'ugö. Ba falua da'ö nö föna Lowalangi, wa'asawuyu da'ö. Ya. No sa'atö ta'ila ya andrö, Bapak Ibu. Na so lala halöŵöda, baga lala halöŵöda, jujur ita, maka ifatumbu'ö ba dödö zokhö ya'ita da'ö nö Lowalangi zi sökhi. Ya, entah itöraigö gazida, entah itolo ita na so gabula dödöda, wa keluarga. Eluahania jalanilah lala halöŵömö dengan jujur, dengan baik, maka oya manö lala khö Lowalangi. Kemudian göi, yang kedua göi, ya'ugö tuan göi. Ya, na baga gilagumö, lö kasar halöŵö zawuyu, ihaogö göi halöŵönia, börö me aboto ba dödönia, sökhi si'ai lagu tuangu. Lö akan uingkari, lö akan uröi, lö akan ufalua zi lö atulö, börö no ilau khögu zi sökhi. Jadi, so kesalingan ba da'ö. Ya, sokhö ihaogö lagunia, i'omasi'ö zawuyunia, sawuyu göi ihaogö lala halöŵönia, ba i'omasi'ö göi zokhö ya'ia, hulö na khö Zo'aya. Jadi semuanya hulö na khö Zo'aya, eluahania tenga ba niha mohalöŵö ita khö Lowalangi. Ba keduania, ihörö-hörögö ita So'aya, i'ila fefu döröwada tebai tabini'ö ita, sehingga na tafalua zi lö sökhi si lö atulö, anehe Lowalangi. Jadi, föna Lowalangi tafalua, fefu ngawalö lala halöŵöda. Si mane niŵa'ö Abraham Kuyper mege no andre, semua profesi kita itu semestinya harus menjadi alat bagi kemuliaan Tuhan. Gofu hadia da'ö. Ya, semua profesi. Ya, lö uzökhöi sa'ae hadia profesi, so zohalöŵö wa'i ba gödo, so zohalöŵö ba danö, so zohalöŵö misa ba proyek, ba so zohalöŵö ba dalu nasi, ba dalu mbanua si yaŵa, ba göfa si hobo, ba gofu hezo manö. Hadia manö ya lala töra-töra göi ndra enoni Lowalangi. Ena'ö ba da'ö tafalua ia fefu ngawalö lala halöŵöda andre, tobali fangebuala khömi Lowalangi. Khö Lowalangi. Andre iŵa'ö khöda ba zi ma'ökhö andre, ya, mari bekerja untuk Tuhan, melayani, ya, melakukan semuanya untuk Tuhan. Da'ö niŵa'ö ba da'ö nö, moroi si'aikö ba dödömi. Ba da'ö nö, hadia ia ngawalö nifazökhimi. Ya itolo ita Lowalangi. Yaduhu.